caan ah Aaron ṭhiangṭhunh par bang a par cang ee. Na thlacam par zun man lo in kik zil leidai na chia na zun nain zei can tiang hme kan hram rih lai. Na keneh dawh zulh kan i zuam lai ee maw ka nu aw. Sui in nuam ah chungtling tein tonnak um seh. Tu ahcun dawtu Pathian thawngin hmunkip le ram kip ah um in Pathian thluachuah a si kan ti lio caan zong ah hin Joseph bangin Pathian bochan lo cun lungdong in kan um lai. Cucaah kannih unau hna cu kan umnak cio in Pathian sinah mitthli he thlaza kan cam ahcun kan tungram kan phan lai. Mitthli he thlaza kan cam ahcun kan tungram kan phan lai. Na sunglawi tukmi hringtu kan nu le hna upat peknak ni sunglawi taktak in caan hmang kho in kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu ahcun keimah zong hi bantukin Khrihfabu nan hmai ah dir in caan ka ngeih ve caah ka rianṭuantu hawi an cungah tampi kai lawm ti kha lawmhnak bia van chim ta ka duh. Kan ngai ngaingai hna, kan hmuh lonak caan hna a hung sau i thla hnih le cheu hung si. A kum bantuk ah ka van ruah. Tuchun Khrihfabu pi nan hmai ka van dir tikah khin kan ngaihnak hna nan sinah tlawmpal te van langhter i van chim ka duh. A ka dawtu nan si, ka hnu ka hmai a ka kehkor a ka dirkamhtu nan si. Nan cungah kai lawm. Pathian nih nan zate thlawh in chuah cio ko hna seh ti kha van chim ka duh. Tutan khua lei ah ka vong tlung i khika lei ah ka cawl ka canghnak he pehtlai in pumpak cio a ka dirkamtu a ka bawmchantu vialte Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti zong kha thla kan campiak ve hna. Tutan ah kai lawmh khunmi cu a um theng bal lai lo tiah ka ruah. Zuet in kan vong tlung i khika lei ah nupi ka vong ṭhit tikah Zuet in ka Khrihfabu chungin a ka dirpitu ka kawile pahnih an cungah kai lawm taktak. Zeitindah a si khawh hnga ti khi ka ruat ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt i Khrihfabu pi nih thla nan ka campiaknak ruang a si ti kha ka hngalh caah kai lawm. Kha vial kha van si ko selaw kan caan hmannak lei ah kan kal hna lai i uarsi ka zaangfahnak te van lut u law Bible ca ka rel lai, ka rel din hramthok thlacam le thla cam lai. Keimah dir hau ti loin kanmah le kan zawn cio tiah khan caan hman khawh le dir khawh i zuam te hna usih law thawhlawm khol lai tu ah khan ka van dir ṭhan te lai ti te kha hika hmun in chim ta ka duh. Bible ca kan rel hna lai. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna, a ti. Iang i hlen a hmang dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. A Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Cathiang kan rel in Pathian a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak caan si ko lai. Thlacam hna si. Hallelujah, hallelujah, nifatin dong lo na kan dawtu, kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thang ṭhan ko seh. Ka pa, na fale hi vial na hmaika ah ka pa kan rak chuak ṭhan. Ka pa, kan i lawm tuk na min kan in thiang thangṭhat um ko seh. Ka pa, nu le vialte hna Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna. Ka pa, nangmah nih ka pa, na hla thiang kan sak dingmi siseh, ka pa na caan kan hman ding na thawngṭha kan chim dingmi vialte na kut thiang ah kan in chan. Nangmah nih ka pa worship hla hruaitu vialte ka pa nangmah nih Jesuh Khrih na min in ka pa thluachuahnak pe hna law ka pa kan caan a tangmi vialte ka pa na kut thiang ah kan in chan. Ang khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan thla kan cam kan Pathian. Happy Mother's Day. Nu le hna innchungkhar na kan zohkhenhnak ah Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh, nunsaunak in pe ko hna seh. Kan dihlak tein kan dir hna lai le Pathian thangṭhatnak hla ka himnak lungpi timi kan sa hna lai. Caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Aa thaw caan bang. Hallelujah. A hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Lianngannak sunparnak vialte Bawipa nih co viar ko seh. A fanu, a fapa, a dawtmi hna, Khrih dawtnak thei in a biakinn ah phantu hna, a tlang thiang ah online a kan terpitu hna, fanu, fapa pumpak vialte nan cungah Bawipa nih daihnak an pe ko hna seh. A sunglawi tuk tuchun hi thawng kan thanh hlan te ah donnak te kan van nei ta lai. Hikan CBMC Khrihfabu lei in ka hin Biak Hlei Sang nu le pa Pu Mong Lin te nupa khan nan tonak ten Bawi Khrih min ten van dir ding tin ka van in sawm ta hna. E khika lei te khin CBMC lei in an van kan pumh pi mi an si i an cungah kan i lawm van dir ko rih u law. Malaysia ram har lio a si ko nain hika hin kan nau Dawt Cung Bik Malaysia le hong pha thar te a si. Na tonak tein van dir ding Bawi Khrih min kan van in sawm ta. E ka zon tein nan van hmuh. Cun hika hin kan Khrihfabu ah voi khatnak te a rak i pumhmi a kan lengmi nan um si ahcun van dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Kan um ti rua lo ti. A si ahcun lunglawm tein kan in don hna tinak ah Khrihfabu vialte kan zapei beng ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran nan to kho. Nan khual lam ah Bawipa nih lam an ṭha hruai hna bantukin nan tlun lei zong Bawipa nih nan lam tluanter seh law Pu Dawt Cung Bik zong Bawipa nih USA na khual lam ah tlamtlinnak thluachuahnak in lam in hruai ko seh ti te kha donnak chim kan van duhmi a si. Zarh ṭha, zarh sunglawi, zarh dawh tuzing cu a si. Kan nu le vialte hna Mother's Day a si bantukin Khrihfabu nih nan fale nih nan tul nan fale vialte hna nih upat hmaizahnak kan in pek hna. A dawh zong nan i dawh khun. Kan nu le hi nan fale caah nan vale caah nan tu le nan fale caah pangpar rimhmui nan si. Hi ti bantukin hi ni sunglawi a kan phaktertu Bawipa cungah le kan nu le vialte ruang ngei loin dawtnak he lam a kan hruaitu, nun a kan cawntertu kan nu le Bawipa nih nun sau thluachuahnak ngandamnak in pe ko hna seh, thluachuah kan in halpiak hna ti te kha hika zawn te hin chim kan van duh i hmaizarh atu tik zongah Bawipa nih nikhua caan ṭha kan pe seh law sunglawi ten Mother's Day zong in hmanter ko hna seh. A bo zong kan in bochan hna, a dawt zong kan in dawt hna, kan in dawt tuk hna tinak nak ah kan zapi tein zapei van beng ta hna seh. Kan nu le vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha nolh ta kan van duhmi si. Hika te hin nizan tihni meithla ni hra ah kan pastor Pastor Mang Lian Thang zong Bawipa nih lam a hruai i Master of Divinity Master degree a laknak ah Kentucky a sianginn kainak ah a laknak ah kan va kal kho ve i hi ti bantuk degree teirial ngai in a kan lakpiaktu kan Pastor Mang Lian Thang cungah kan i lawm i cu degree laknak ah ai tel vemi kan member chung minung pakul leng a zultu nan cung zongah lunglawmhnak bia kan chim i kan i nuamh tuknak ah hin thlacam caan zong kan thei lo, e ṭhu ti caan zongah kan ṭhu lo, dir kan ti caan zong kan dir awk thei lo tiangin kan i lawm i hi ti bantuk degree a kan lakpiaktu kan pastor Mang Lian Thang cung kan i lawm i kan pastor zong Bawipa nih thluachuah seh law amah sunparnak hmang ko seh. Amah lawng si loin ka hin Saya Samuel zong na tonak ten van dir ding law kan pastor Mang Lian Thang zong van dir ding Bawi Khrih min te ka van in sawm ta hna. Nan pahnih te pastor Samuel ke an hnu lei ah asi le kan zapi ten lunglawmnak zape van beng chan nan seh. Kan i lawm tuk hringhran nan to kho. Bawipa nih hi pin lei ah amah sunparnak ah in hmang ko hna si ti te kha ka zawn te hin nolh ta kan van duhmi si. CE zong hika hin kan fale picnic kum khat ah voikhat tuahmi te sunglawi tein nizan ah CE siasiama hruainak in nan kan tuahpiaknak te kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Nan re thei nan tha ba si siasiama lawng si loin nu le pa volunteer tampi nan rak ra. Culawng silo muṭha in siseh lawmman tete nan hlutmi tete thil tampi kan hmuh hna. Kan nu le hna zong nih sobiti thawthaw nan chuanpiak hna hlut zong nan hlut hna ti thawng kha kan theih tikah CCSM ah zong an i lawm. Hi kan Khrihfabu zong kan i lawm. CCSM ah kan cawnpiaktu fanu fapa vialte nan cung zong kan i lawm. Kan fale an i nuamh ning hi a caan zat a caan hmanh an i zo lo ti awk tluk khi an si. E ti an i peih i an i peih in an i peih ka cun an i lawm ngai ko nain a hlawm ciammam hna i don chom khin hau cutluk cun an i lawm i sunglawi te na kan tuahpiak ti nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. Caan tlawmpal te zongah tuzing he hlei khun in kan nu le Sunday si thei ve hna seh kan ti kan sin te nan rak i pum i hi suimilam pahnih kuakap ah chairman nih van kan hruai te lai i kan sin pumhnak in phuthennak zong an kal te lai. Tuzing zong nan kan pumpi caah CE kan fale nan cung zongah kan i lawm tuk ti te zong kha hika zawn te hin chim kan van duh ṭhan mi a si. Thawngthanhnak lei ka kan pe kan van duhmi cu Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun hmai zarh tani zinglei suimilam 11 in ECBC Khrihfabu a voihnihnak Executive Committee EC meeting hika hin Khrihfabu ah tuah ding kan si i EC member nan zapi te hika zawn hin Pathian ram kauhnak ding ca meeting tuah ding in sawm le thanh kan van in duhmi hna a si. Tuzing ah dawh ngai in kan van hmuhmi pulpit tlangthiang ṭamnak an chungthum nih nan van thawhmi nan van hlutmi a si i pakhatnak ah kahin Pu Lian Cung le Pi Sem Ci an fapa Benjamin Bawi kum sarih tlinnak siseh cu cun kahin Pu Duh Ceu Cung le Pi Bawi Chin Sung an i um ṭhit um kum 18 tinnak a siseh ka hin kan pa ka pa zong a si ve mi ka hin Pu Hrang Cin a kan kaltaknak kum nga tlinnak ah Pi Ṭhen Hem Zing nih ka farnu nih kum nga tlinnak philh lonak ding caah hi chungkhar thum nih dawh taktak in an kan ṭampiak mi si i petu chungkhar pathum chungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti te zong kha ka zawn tein lunglawmhnak langhter kan van duhmi si. A ra laimi zarhpini he ENM Mission Sunday a si lai caah minung tampi chuah khawh rak i zuam hna sih. Tuzing ah an rak in phawtmi hna mission cabawm te zong kha cu ni ah cun chiah khawh a si lai i Khrihfabu mission rianṭuannak ding caah tlawmte kai tel ve kai tel ve hrimhrim tinak ah cabawm te zong sanh khawh rak i zuam hna sih. Sunglawi tein Mission Sunday hmaizarh ah hman a si te lai ti te kha ka zawn te hin thanh kan man in duhmi hna si. CYO lei tein tawite thanh kan man in duh ṭhanmi hna cu an rianṭuannak ah innkip ah motor ṭawlnak le hramh rianpiaknak kha hmaizarh in an thawk cang lai. Form te innka luh in ke le kam te khan an chiah i form a phitmi chungli chunga te an si i vei khate zong kha tampi nih phit khawh rak zuam hna sih. Hramh kan hong rianpiak hna la ti kha si ko alak te phaisa hal kha an i ṭiṭan deuh caah an hmaizum deuh caah cucaah cun CYO rianṭuannak miphun le ca rian an ṭuannak ding caah tiin zaanghlei an cawimi si. Inn a neimi tampi kan um ko caah kan inn area hramh khan rian piak lai i inn ngan deuh popo kha dollar 60 si lai i inn fa deuh popo kha dollar 40 si la. Kan motor ka thei ko na kha kanmah chung in tel in nan motor a hnawm ngai ko kha. Cucaah cun motor zong kan in thian piak hna lai i dollar 30 cute cu fund nan kan pek lai an ti i cute zong cu a hlan kan tem sign up nan tuah lai cutin phone an chawnh hna la zarhkhat cutin tein an in chawnh hna lai i cuti te cun CYO fund an kawlnak ah thazaang pek khawh zuam hna si ti te kha ka zawn te hin thanhchih kan van in duh duh mi hna si. Tuzan zong kan mino hna hruainak in pumnak um lai caah minung tampi chuah khawh rak i zuam hna si ti te kha tuzing ah thawng kan than khawhmi si. Cunglei tanglei in Mother's Day ah caan a kan hmanpiaktu fanu fapa vialte hna Bawipa nih sunparnak in hmang hna seh law atu cu hika hin ṭhitum puai Siamah Chin Yu te puai kha sawmnak ta te kha kan chungkhar le nih tuan duh i cute cu upa Van Hre Kio ka zon tein kan man sawm ko lai. Nan zapi te cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. Amen. Siseh, a sunglawi tuk mi nu le ni si ko na van tet ta lo awk a ṭhat lo caah khan te kan ti kan ruat thiam u law. Hmasa bik ah kan nu le pawl kha Happy Mother Day van tuah ta hna ka duh. Tuzing ah nan theih cia bantuk tein Asia ah Ching zu kha a kong te tlawmpal te van chim lo khin cun Khrihfa nan theih cia lung a fiang lo sual ti ka ruat. A nu nih a thihtaknak hnu ah hin a pa he a ṭha tein hmaih tikah hin atu a pa sining khin nan van theih dih mi si. A pa khi dir kho selaw Khrihfabu hmaika khin bia van chim selaw a fanu va ngeihnak ding van chim le tu ai lawmh hnga ti khi ka hei ruah tik khin ka lung ka ṭha lo tuk sinain atu a sining khin cun amah hmanh ka ai hngalh chin hngalh lo chiam tik khin keimah ka van dir ko ti te ka van chim ta ka duh mi si le a ra lai mi ni 25 ah khin an puai ding cu si le hika ah amah a dawtu vialte Khrihfabu a hme bik ngan bik tiang kha khi ni le caan ah khin a si khawh chung in cu hlannak hmanh in kan ṭanpi ko u ṭanpi ko ti te khi van thanh ta ka duh mi si. Khi ni le caan ah khin nan tuah tawn bantuk tein anih cu hika ah nu le pa chungkhat neimi zong a si lo tikah kanmah hna nanmah hna kan chungkhat vial kan si ko caah khan khate kha si khawh chungin kan chuahpi ko ti te kha van in sawm ta hna ka duh. Tuzing ah kan nu le pawl hna kan lung na kan lawmhter taktak. A luan ciami kan caan vialte zoh tikah khin ngaihchiatnak kan rak khah lio tuzing hna lunglawmhnak kan khat ṭhan ko timi kha van chim ta ka duh le kai lawm tuk. Cu vial cu siseh law Chingzu kong ah khatte khatte ka van than khawh tawk siseh law an zate Khrihfabu fa bik in a lian bik te na kan chuah nak kha zaangfah nawl in ka biak van tongter kai lawm tuk. Kan zapi tein kan dir hna lai. Liamcia caan ṭha hna kha ka vun nawl ṭhan ve tawn. Ka lung chungah a hung chuak ṭhan lengmang. Cawi lai na kong ruah mangman ngai in ka um. Ka nu thlacamnak theih ṭhan lai ka ngei. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te theih ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. Jesuh bochan ding in thla a ka campiak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka zul nakhnga. Bawipa dawtnak zum in van in dawhlei ka pan. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te theih ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei a nun lio i a mithmai pante nih hnangamnak le lunglawmhnak a ka pek. Van siangpahrang bawi cu hla in a thangṭhat tawn. Vanmi hmanh nih ngaih an duh tawnmi hla. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te theih ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei cu kaltak in sui luchin a co cang. Dawtnak ni zing khat ah a ka don lai ka hngal. Khi daihnak le dawtnak in nuam a khin. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Si ahcun meithla chung i a chuakmi le meithla chung i ai ṭhi-ummi ca thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun ah meithla ṭhitumnak a tuahmi nulepa kan um a si ahcun kan umnak hmun tein Jesuh Khrih min in nan dirnak lai kan sawm hna. Nan umnak hmun tein meithla chung i ai ṭhiummi nan um a si ahcun nan dirnak lai kan sawm hna. Si tampi nan dir. Culawng si loin meithla chung i a chuakmi birthday a lawmmi kan um a si ahcun kan fa kan nau le si hna seh, kan nu le kan pa nan umnak hmun tein nan dirnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Those who are born in May, could you please stand up? The pastor will be praying for you. Si kan i lawm. Thla kan cam hlan te ah Bible ka van rel lai i thla ka cam lai i lawmhpinak ah zapei kan bengh piak te hna lai. Bawipa ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing hnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Kan relmi Cathiang Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei zeizong vialte ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuchun tucaan meithla chungah ai ṭhi ummi siseh, meithla chung i a chuakmi hna thlacampiak khawhnak, thluachuah halpiak khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah kan hmai a dirmi kan nu le kan pa hna an i ṭhit um camtuak kan phak khawh ca zongah kan i lawm i nangmah nih lam na hruai hna, na kilven hna, damnak na pek hna, thluachuahnak na pek hna bantukin hmailei zongah maw Bawipa hmaikum zong ei bantuk tein an i ṭhit um camtuak hi a phan kho ṭhanmi an sinak lai thluachuahnak kan pekpiak hna. Cu ve bantukin an rianṭuannak ah siseh, telefa rosung na pekmi hna ah siseh, nangmah nih maw Bawipa tuni tiang lam na hruai hna, thlaw na chuah hna bantukin hmailei zongah maw Bawipa an ṭuan kawlhawlnak vialte ah thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa an nun chung vialte nangmah nih damnak pe hna law, maw Bawipa cuticun nangmah an thangṭhat kho zungzalmi an si khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak ṭhan hna. Cu ve bantukin tuni tiang ma Bawipa an i ṭhit um camtuak sunglawi tein na hmanter hna i Kanan khua i nupi ṭhit umnak ah ma Bawipa a hnu deuh i mitsur hang ah na cantermi ti bantukin thaw deuh le thlum deuh in hi an i ṭhitumnak an i duhdawtnak hi a ṭhawn deuh i a cah deuh i a pin deuh ngakngak hnga nangmah tu nih lamhruai ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa cu lawng si loin hi meithla chungah kan fa kan nau hna, kan nu kan pa hna, hi nungak tlangval hna a dirmi vialte ca zongah thla kan cam ṭhan. Nangmah nih maw Bawipa tuni tiang an chuah camtuak sunglawi tein na hmanter hna i maw Bawipa na phakter hna i tuchun chuah camtuak na phakter hna bantukin hmaikum zongah maw Bawipa chuah camtuak sunglawi tein a hmang khotu an si. Hi chuah camtuak a hmantertu hna hi kan biakmi kan Pathian a si ti kha a theimi kan fa kan nau le kan nu le an sinak lai nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan fa kan nau le siangkaimi hna zong an siangkainak ah tuni tiang hlawhtlinnak na pek hna. Fimnak thiamnak an i laknak zongah maw Bawipa ṭhawng taktak cak taktak in nangmah nih fimnak thiamnak na cawntermi hna kan hmuh ca zongah kan i lawm i a tik le cu caan zongah maw Bawipa degree sang pipi a hmu khomi kan miphun caah chungkhar sahlawh rualchan caah zohchun awk tlak kan fale an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna law thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu lawng si lo maw Bawipa kan nu kan pa le maw Bawipa chuahcam tuak a dongmi hna zong nangmah nih damnak na pek hna thlaw na chuah hna i maw Bawipa chuahcam tuak hi zeitluk in dah a sunlawi i maw Bawipa nangmah thawng a si ti hi a hngal kho zungzalmi an sinak hnga an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin hi a dirmi chungin a dam lomi kan um sual a si zong le maw Bawipa kan zawt kan fahnak vialte hi kan din eimi ah siseh kan tirawl ah siseh maw Bawipa si-ai kan hmaimi ah maw Bawipa thlaw kan chuahpiak law damnak tlamtling kan hmuhnak a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Cu lawng si loin tuchun i chuahcam tuak siseh maw Bawipa ṭhitum camtuak kan hmannak ah hin kan hmai a dirmi vialte siseh tuchun i ra kho lomi ca zongah thla kan cam ṭhan i maw Bawipa nangmah dawtnak a hmu rih lomi a thei rih lomi an um sual a si zong le nangmah nih maw Bawipa nangmah dawtnak hi maw Bawipa an tonmi thil kip nih hin maw Bawipa nangmah dawtnak a theihtertu an si na thawngṭha nih siseh maw Bawipa an hmuh an tonmi nih siseh nangmah lei ah kar hlanpitu an si khawh nakhnga an caah thla kan cam ṭhan. Tuchun caan ah chuahcam tuak siseh, ṭhitum camtuak a dongmi vialte, maw Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law, hmaikum zong i bantuk tein kan hmuh khawh ṭhan nakhnga na kut cungah kan i ap ṭhan. Hi a dirmi siseh, kan sin i um lomi vialte ca thla kan camnak hi rimhmui khamthawi na cohlan bantuk kan cohlan piak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun lawmhpinak zapei pi hna usih. Keimah nih caan ka van lak ta ve lai i ECBC Emmanuel Chin Baptist Church kan dirnak hin Mother Day kan hman hi a kum 15nak 2009 in Emmanuel Chin Baptist Church tiah min kan bunhnak in atu hi a kum 15nak a si. Kum 15nak nubu Sunday kan hman ni ah tu bantukin Pathian nih lam a kan hruai. Mi tampi nan mui kan hmuh hna le kan lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. A bik in tu chun hi a sunlawi khunnak cu kan fale te tampi ka hin na kan pumpi i khat thup in biakinn ah kan ṭhutmi nih hin kan biakinn a dawhter i kan fale nan cung zong kan i lawm. Bawipa nih hmailei ah kan Khrihfabu ca khua le ram miphun ca an cawisang ko hna seh ti kha ka hin thluachuah ka van in hampiak hna. Khrihfabu nih hin kan nu le hi kan si khawh tawk tein laksawng kan pek pah tawn hna i a caan ahcun laksawng kan pekmi zong a min tein si a caan ahcun puan te zong kan pek hna hni te zong kan pek hna ai thleng lengmang i chim tlak lo te khi a si. Sihmanhsehlaw kan nu le tin hnan zong nih laksawng a si tiin nan rak kan cohlan lengmang caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ṭhan ka duh. Tukum zong hi kum 60 in a cunglei kan nu le a simi vialte hna kha a min tein laksawng peknak cabawm te i tuah ko seh ti kha saduhthahnak kan ngei. Cucaah cun kan nu le te min kan van au mi hna kha ka hin cungah na van chuak te hna lai i ka te hin cabawm peknak te kan nei te lai timi te zong kha van chim ta ka duh. Cucun mother a simi paohpaoh hringtu nu le fanei paohpaoh zong kha a min tein cakuat bawm te kan tuahmi te um i makhate zong kha kan Khrihfa upa nih khan solo sak lio ah pangpar ton hlan deuh te ah khan cabawm kha hmai ah kal lai i kan fale te nih khan kan nu le te kha pangpar an van ton te hna lai i a min tein laksawng te zong kha peknak a van um te lai timi te kha van chim ta ka duh. Kan nu le te kum 60 cung a simi hna kan Khrihfabu nih Mother tiah kan i neihmi hna hi ka hin Khrihfa upa nih kan si khawh tawk tein cizin kan lak ko kan ti i kan hrelh sualmi hna um sual ahcun na kan ngaihthiam te nak lai zong kha zaangfah kan i nawl hna. Min ka au lai i ka au khawh te khan cungah van kai ta te ding zaangfah ka van nawl hna ka hin. Pi Zafam Hlawn Nu, Pi Zacia Palal Nu, Pi Zapar Chin Kunu, Pi Sungvel Khamkhampi, Pi Thamen Johan Pi, Pi Tial Ngen Cicinu, Pi Min Min Khin Esther Pi Rak ho dak ma Pi Naomi Ngun Bu, A van ta kho rua lo. Pi Par Cia anih hi kan member a si i lamhla member arzuatnak ummi si i mah zong kum 60 a tling cang mi a si. Cucun kum 60 a tling rih lo nain upatnak kan pek tawnmi hna ka hin Siamah Saw Van Mawi, Reverend Dr. He, Reverend Dr. John Van Tluang innchungnu, Pi A A Mu, Reverend Dr. He Vung Lian a innchungnu, Pi Ngun Za Mawi, Chairwoman, ECBC. Kan Khrihfabu nih hin nubu kan nubu a kan hruaitu kan chairwoman hi upat peknak ah tu bantuk te hin kan tuah tawnmi si. Kan nu le te nan cungah kan i lawm tuk. Kan caan tlaitu pa nih chairman nih a chim bantukin Bible ca a rel bantukin phungthluk bia 31 pahranak in a donghnak tiang kan rel ah khin cun a tling ngaingai. Sihmanhsehlaw pahranak te kha le 29 30nak te kha van char ta ka duh. Nupi ṭha cu hlawnnak in a sung deuh. Cu bantuk nu belte cu a har tuk a ti. Hlawnnak in a sung deuhmi kan nu le te nan si. 29 nak ah a tang kan rel si ahcun nupi ṭha tampi an um. Sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih. Iang hi hlen a hmang, dawhnak hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi bel cu thangṭhat awk an tlak a ti i hika a biakinn thiang ah a pulpi thiang ah a kan dirpiaktu kan nu le te hna Bawipa a ṭihmi hna kan in upat hna kan in thangṭhat hna. Bawipa nih chansaunak an pe hna seh. Kan Khrihfabu caah tu le fale caah thluachuah phurtu nu le ah Bawipa nih an ser peng ko hna seh timi te kha ka hin thluachuah kan van ham piak ta hna. CE kan fale te nih nu le upat peknak ding caah video clip te an tuahmi um le macite cu kan van ngai ta te hna lai i cu dih cun ka hin ka dir ve ko rih lai. Cu dih cun solo a kan sakpiaktu nih solo a kan sakpiak lai i cu lio te ah cun cabawm phawtnak le pangpar i tonhnak te kha si lai i cu a dih cun laksawng peknak te kha kan van pek ṭhan ti lai. Cabawm peknak te kha ka hin kan nu le te sia kan van pek ṭhan kan van nei ṭhan ti lai timi te kha van chim ṭhan ta ka duh. Video clip kan van zohnak caan si rih lai. Nute hna kan dawt tuk hna. Bawipa nih ngun caan pek ko hna seh. We love you all. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. One thing we like about our mom is Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. One thing I like my mom is she always cooked for me. Happy Mother's Day. One thing I like about my mom is how she works hard to buy us things. Happy Mother's Day. One thing I like about my mom is that she takes really good care of me. And happy Mother's Day. Thank you for everything. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Mother a simi paohpaoh kha zaangfahnak tein va kan dirpiak ta ding kan sawm hna. Happy. mei-inn na si. Fale i thinlung chungah rolung bang rung hmun lai. Kan nu na dawtnak philh ni um lai lo. Ka nu upat kan in pe Ngaihchiat na ton caan zong ah hrin sin na langhter lo i lungdong hma bangin nang lawng nih na tuar biangno chung mitthli luang tiangin maw fale caah zingnu sin thlaza cam tawn. Ka nu upatnak kan in pe chungkhar ca mei-inn na si. Fale thinlung chungah rolung bang rung hmun lai. Kan nu na dawtnak philh ni um lai lo. Ka nu upatnak kan in pe chungkhar ca mei-inn na si. Fale thinlung chungah rolung bang rung hmun lai. Kan nu na dawtnak philh ni um lai lo. Kan nu na dawtnak philh ni um lai lo. Zaangfahnak tein pangpar a si ah cakuat bawm a si ah a ting lomi kan um ahcun zaangfahnak tein kan kut kan van thlir lai i kan van pek ṭhan hna lai ka hin. Chairman. Zaangfahnak tein nan kut van thlir ko. Zaangfahnak tein a ting lomi kan um ahcun kan kut kan van thlir ṭhan ta lai. Zaangfahnak tein a ting lomi kan um ti maw? Kan um ahcun kan kut van thlir hna seh. Caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah kan nu le te biakinn ah tam taktak nan rak ra i hika hmun ah keimah zong nan hmaika thlacam dingin caan ṭha ka ngeih caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bia pakhat te cah kan duh hna. Pathian nih hin zei thil paoh hi a kan ser tikah purpose tinhmi ngei in sermi lawngte kan si. Nu le pa a kan ser tik zongah tinhmi ngei in rian a kan pek ciomi kan si. Tuni ah hringtu nu kan sinak zong hi Pathian nih tinhmi ngei tein a kan sermi kan si. Hringtu nu a kan sitermi si. Cucaah cun a biapi cemmi cu tuni ah cah kan duhmi hna cu hringtu nu nih si dingin Pathian nih a kan ser hnawh chan kha tling tlinh cio u sih law hi vawlei kan nun chungah Pathian nih a kan khinhmi mission rian kha a tlinh khomi si cio u sih ti kha hika hmun in thluachuahnak halpiak kan duh hna i bia cah ta kan duhmi hna si. Bible ca pakhat in ka rel lai. Kan rel zungzalmi Phungthluk bia dal 30 le dal khat caang 20 le caang li nakin caang 20 le caang nga nakin caang 20 le caang sarih nak zawn ka van rel lai. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfahnak zaangfah cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkalning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. Thlacam hna sih. Bawipa, na cungah kan lawm tuk. Khrihfabu na kan dawt, na kan zaangfah. Tuni hi nangmah thangṭhatnak hmun ah Bawipa, hi vial minung nangmah nih na kan pumkhawmh i nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan serpiak caah Bawipa kan lawm, na min kan thangṭhat. Bawipa, tuchun caan zongah Bawipa hringtu nu vialte hna Bawipa an ca hrangah thlacam kho ding in keimah zong hi ka hmun ah ka dir. Khrihfabu zong Bawipa nangmah nih na kan dirh caah Bawipa kan lawm. Bawipa, hi ka an hringtu nu vialte hna thla ka campiak hna. Bawipa, an dihlak in nangmah nih thluachuah hna law, Bawipa nangmah nih fimnak pe hna law, hringtu nu an si hnawh chan, na ser hnawh chan hna kha pumpak pakhat cio ah a tlin khawh nakhnga Bawipa an ca hrangah thla ka campiak hna. Bawipa, a dam lomi an um ahcun Bawipa nangmah nih damnak pe hna. Taksa thlarau a dammi hringtu nu an si i fale te caah fimnak a kengmi, na bia a kengmi hringtu nu an si khawh nakhnga Bawipa an ca zongah thla ka campiak hna. Vale caah zohchun awk tlak in a nungmi nupi ṭha an si i bawmtu ah na sernak hna nupi kha Bawipa an nunnak a langh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna. Bawipa nun khuasaunak zong pe hna law fale te caah, Khrihfabu caah saupi a kan nunpi i thluachuahnak a kan halpiaktu nu le te an si khawhnak ah an ca hrangah thla ka campiak hna. An nunnak dihlak hin nangmah ta si, nangmah sunparnak caah hmang ko. Thinak na tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Siseh, hi bantuk in hringtu nu le ni sunlawihnak ni caan hna ah nu le dawtnak kong chim ding in nan ka ti ve caah hin hmasa bik ah ka Pathian min ka thangṭhat i ka hin caan a ka petu nan zate cungah kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka van duh. Biachim zong ka thiam la lo, sihmanhsehlaw ka chim ka palh sualmi um cun ngaihthiam kan van hal cia hna. Tuni caan ah hringtu nu le dawtnak kong hi phun hnih tein chim ka duh. Cucu hringtu nu le ni zeitin thla a rak i thawk ning a si ti le hringtu kan nu le dawtnak kong kha tawi tein chim khawh ka van i zuam la. Hringtu nu le ni cu 1908 kum ah USA mi Anna Jarvis timi nih a rak thawk. Anna Jarvis cu Granville Jarvis le Anne Reeve Jarvis i an hrinmi a si. Anna Jarvis cu Va zong a ngei balmi a si lo i fa zong a ngei balmi a rak si lo. Ina Jarvis te chungkhar hi unau pahlei khat chuak an si. Ina Jarvis i a pa Granville Jarvis cu pa ṭha tuk zong a si lo, pa fel zong a si lo. Nupi le fale hi ṭha tein a zohkhenhmi pa a rak si lo. Ina Jarvis a nu Anne Reeve Jarvis hi biakinn ah Sunday school chim a rak si. Ina Jarvis a nu Anne Reeve Jarvis cu Sunday school a chimh hna tikah hin Baibal chung i hringtu nu le kong kha tampi in a rak chimh tawn hna. Cu lawng si loin a rak chimh khawh hna paoh ah thla a rak campiak lengmang hna. Cu i thla a rak campiakmi hna cu hmailei ah hin hringtu nu le sunhlawih ni hi um kho te seh ti kha a saduhthah a si peng. Cu i a nu nih thla a campiak lengmangmi hna cu a fanu Ena Jarvis nih zeitik hmanh ah a philh bal lo, ai cinken zungzal. Cun Ena Jarvis a nu a thih a kum thumnak ah A kum thumnak 1908 May thla ni hra ah a voikhatnak hringtu nu le sunloih ni cu USA West Virginia ramkulh Grafton i Andrews Methodist Episcopal Church ah a rak tuah. Nu le a nung rihmi nih pangpar, a sen, a hring, aihre tiin ton a rak si. Nu le a thi cangmi nih pangpar a rang tiin ton a rak si. Cuticun nu le a thi cangmi le a nung rihmi cu an pangpar tonh ning in rak thleidan khawh an rak si. A voikhatnak hringtu nu le sunloih ni a si ko natein Ena Jarvis nih hlawhtlinnak nganpi a hmuh caah nu le ni cu USA calendar zungkhar ni ah chiah ve ding in ai rak zuam. Ena Jarvis nih a si khawh tawk in mi tampi umnak, mibu umnak Khrihfabu sin kip ah ca a kuat lengmang ve hna. Macu hnu i kum sarih a rauh hnu ah 1914 May thla niriat ah American President Woodrow Wilson nih May thla a zarh hnihnak paoh hi hringtu nu le sunhlawih ni siseh tiah min a rak thut. November ni 24 1948 kum ah Ena Jarvis cu a nunnak a rak liam. Kum 84 tiang vawlei ah hin a nung. Ena Jarvis cu a um ti lo nain nihin ni tiang nu le hringtu nu le sunhlawih ni cu a hmun ko. Cuticun nang le kei nih nihin ni i hringtu nu le sunhlawih ni kan hman lengmangmi a rak i thawknak cu a si. A pahnihnak ah cu vial cu kan hringtu nu le sunloih ni ai thoknak tuanbia tawite kan chim khawh tawk cu siseh law atu cu hringtu nu le dawtnak kong chim ka van i zuam la. Hringtu nu le kong hi nu le dawtnak cu a sunlawi tuk caah hin chim lengmang le phuan lengmang ah hin cun a dih kho ding a si hrimhrim lo. Sana belte in caan nih a kan ukmi kan si caah a tawi khawh chung tein chim ka rak i zuam lai. Nihin ni hi Mi cheukhat caah cun ngaihchiat mitthlitlaknak a si i mi cheukhat caah cun lunglawmhnak ni a si ve. Cucaah tuchun ka chim dingmi hi kaphnih in ka ngaihpiak a ngaihpiak zia ka thiam u law tiah hmasa bik ah zaangfah nawl kan duh ko hna. Hi vawleicung dawtnak lakah a sunglawi bikmi cu hringtu kan nu le dawtnak a si. Hringtu nu le na kan dawtnak cu zei he hmanh tahchunh khawh a si lo i zei he hmanh thlen khawh a si lomi dawtnak in a kan dawtu nan si. Kan nu le nih na kan pawika in thlan khur nan pil tiang fale kan caah a ngeihmi a um ek in pek a siangtu hringtu kan nu le nan si. Sunghno kan nu, kan nu le fale kan caah tiin a chuk a cho ah rianhrang nan ṭuan tawn kha mu. Fale kan caah a sunglawi tuk ee. Zeitik hmanh ah phil khawh le cham khawh a um lai lo. Sihmanhsehlaw kan biak Pathian tu nih nan thaditnak, nan retheihnak an theihpiak ko hna mu. Hringtu sunghno kan nu le fanu fapa caah tiin Pathian sinah thluachuah halpiak in thlaza nan cam tawn kha mu. Sui le lungvar nakin a sunglawi deuh ee. Fale na kan dawtnak philh ni a um bal lai lo. Sunghno kan nu le nanmah thlacampiaknak thawngin tuni tuchun caan ah cun nan fale nih Jesuh Khrih dawtnak kong thei kho le hngal kho ding tiangin a kan hruai i a kan chanhchuahtu kan nu le nan si. Ka nu kai lawm tuk, kan dawt tuk, kan in ti hna mu nan fale nih. Ka nu nangmah bantuk nu ṭha kan in ngeih hi mi thluachuak bik le mi vanṭha bik kan si. Vawleicung thilri zeihmanh nih thlen khawh lomi dawtnak in a ka daw zungzaltu kan nu le nan si. Hi vawleicung ah a ka daw biktu sunghno ka nu. Seino na rak si lio ahcun par bang na rak en ve ko. Sihmanhsehlaw atu ahcun par bang na ziam cang ai mu. Sunghno ka nu tuni cu kan ngaih a zual khun tuk ee. Kan hlam tuk fawn ee. Ka nu vawlei ah hmuh awk um ti hlah hmanh law kan tum ram nuam van khualipi ṭhen a um ti lonak ah kan i tong ṭhan te la mu. Ka nu, nihin ni ah na rauthla in ka reikiang pawng ah rak ṭhu ai law mu, kan dawt tuk, kan ngai tuk ee ka nu tiin i ruahṭi ṭhan u sih law ka nu, kan dawt tuk. A donghnak ah Cathiang rel ka van duhmi te phungthluk bia dal 30 le dal khat caang 20 le caang 9 in 30 tiang. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna, a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Cucu tuchun caan i kan nu le nanmah vialte hi nan si. Kan chim khawhmi si cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm. Hringtu kan nule vialte hna Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Thawhlawm kholtu le solo satu kha zaangfahnak te hmai rak chuak u law Baibal ca kan rel lai i chawkholhnak in caan kan pe hna lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Israel mi cu va chim hna law keimah caah thawhlawm tho hna seh. Ahohmanh an si ah thawhlawm pek a ka duhmi cu an thawhlawm kha na cohlanpiak hna lai. Kan chaw Pathian sinah kan peknak caan a si ko lai. Kan nu le nan dihlak Happy Mother's Day kan kan tuah ta hna. Tuzing caan ah kei zong ruahlo piin atu bantukin thangṭhatnak hla sak khawhnak ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu caan tlaitu hna an cung zongah kai lawm ka van chim ta duh. I caan kan thawk ka in atu tiang nu upat peknak ding caah hla in siseh thlacamnak siseh a phunphun kan hmanmi kha ka van na rel dih lai. I a ruahzia nan ka thiamnak lai ding kha zaangfah kan nawl duhmi hna cu nu le hla kha ka van na timlamh kho manh lo le Pathian thangṭhatnak ding thangṭhatnak hla tu ka van sa la cu ka sak dingmi cu Jeremiah a ngan pariat a hme 18 in 22 chung karlak te le Jeremiah a ngan 46 a hme 11 nak zawn te kha Pathian kan thangṭhat ṭi hna la. Ka fanu ka fapa, nangmah tein damnak ding ca si phunphun na hman sihmanhsehlaw na dam kho lo. Cucaah cun ka sinah hin rak ra law keimah ah hin damnak a um tiah Bawipa nih a kan tinak kha sala thangṭhatnak pe dingin kan dihlak kan sawm hna. Zion ah Bawipa a um lo maw? A chungah siangpahrang a um lo maw? Ram hlatpi ah ummi ka fanu, ka mi nau thawng cu. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah ka lawm, Thinghai damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam kho hlei lo. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Gilead ah sii-ai a um lo maw? Cuka ah sibawi a um lo maw? Zeiruangah ka mi hna dam khawh lo? Damtertu Bawipa nang kan herh ee. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah ka lawm, Gilead thinghai damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam. Na tlang thiang ah mi tampi hna chuak kho ding lam na kan hruai na kan phanter cah Bawipa na cung kan lawm. Bawipa culawng siri long Bawipa kan ṭuan kan hawlnak cio ah Bawipa nang nih damnak luatnak na kan pek. Bawipa ṭuan awk rian kanmah le kan si ning hoih cio na kan pek. Bawipa cu chungin Bawipa nang nih Bawipa accident nak phun zakip chungin na kan kham i Bawipa tu chun tuzan lei caan ah Bawipa na hmaika kan rak kan rak phan tikah Bawipa kutput in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa bulh ding siseh zei dangdang na hmaika i kan rak chuahpimi chawlava vialte zong hi nang tu nih kan cohlan piak ko ti zong sinah thla kan cam. Hi chawlava rak putu vialte hna Bawipa chungkhar cio an lawmhnak le pumpak cio an hnangamnak ah nang canter hram ko ti zong sinah thla kan cam. Hi chawlava hi nang tu nih kan cohlan piak ko. Bawipa cu cu hmailei zong kan ṭuan kan hawlnak cio na thluachuah hna he dawzia rezia hmanzia thiam cio mi kan si khawhnak lai zong nang tu nih lam kan hruai la hi kan chaw kan va vialte nangmah kut thiang chan ṭhan in na fapa Jesuh Khrih min lawng bochan ni sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi cathiang rel ding in dir ṭi hna usih. Tu, tu, tuni cathiang kan rel dingmi cu Hebru a ngan 11 a hme 33 in 26 tiang a cung tlangpi zumhnak. Hi mi vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih a kamhmi hna cu an hmu lo, sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawleicung ah hin khual le a vakvai menmi kan si, an rak ti. Cu bantukin bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha an langhter. An kaltak ciami ram kha an ruat ṭhan ti lo. Rak ruat ṭhan hna sehlaw cuka ram i kir ṭhannak caan ṭha an rak ngei hnga lo. Annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo. Pathian nih Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isak kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia a kammi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchunte pakhat kha raithawinak i pekchanh awkah aa tim ko. Pathian nih Abraham cu a thawh i, Tefa na ngeih laimi cu Isak chungchuak hi an si lai, rak ti. Abraham nih khan Pathian nih cu thihnak in thawhter ko, tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak. Jakob le Esau cu hmailei ah thluachuahnak nan hmu lai tiah Isak nih zumhnak in bia a kamh hna. Josef fapa kha an dihlak in Jakob nih a thih laite ah zumhnak in thluachuahnak a pek hna. A thilhrunh kha a ngah i Pathian kha a biak. Josef nih khan a thih lai ah Israel cu Izipt ram in an chuak te lai tiah zumhnak in a chim. Cun a pum kha zeitindah run tuah awk a si lai tiah bia a chiahtertu zong kha zumhnak ṭhiamṭhiam a si. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le a pa nih an thuh i cu a thuhtertu hna cu zumhnak a si. Kachawk thiam ngai a si kha an hmuh i siangpahrang nawlngaih kha an ṭih lo. Cun Moses kha a hung upat tikah Faro fanu i fapa si a duhter lotu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin sifah in kha aa thim deuh. Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Izipt ram chawhlawn vialte nakin a sung deuh ah a rel i cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak si caah a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Dawtnak he a kan umpitu lianngan bikmi kan Pathian Bawipa tuni a sunglawi tukmi na ni thiang hna zong Bawipa hika na fale kan dihlak hna zong lam ṭha na kan hruai i hi bantukin Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong a thar in kan hmuh ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. A thiangmi kan Pathian Bawipa tu caan thengte zongah Bawipa kei na fanu hna zong Bawipa a tling lo tukmi ka si nangmah nih theih dih. Bawipa ka sualnak vialte nangmah nih ka ngaithiam ṭhan law kan dihlak aiawh in Bawipa hika ah na sinah thla kan camnak hi Bawipa nangmah nih ka ngaihpiak hram ko ti hi Bawipa hmasa bik ah na sinah zaangfah kan hal. A thiang bikmi kan Pathian Bawipa tu zingka caan ah Bawipa hika a rak chuakmi na fale vialte hna hi Bawipa damnak nangmah nih na kan pek i ṭhawnnak na kan pek i Bawipa a ra khomi kan si kan i lawm tuk hringhran. Kan sinah Bawipa dam lo ruangah ai tel kho lomi kan hawi dawt hna Bawipa tampi zong an um ko hna. Bawipa Pathian philh lo tein hika hmun hin thla kan campiak ve hna. Bawipa a dam lomi hna zong damnak an hmuh i Bawipa Pathian an i thlopbulnak cungah Bawipa lungṭhawnnak zong Bawipa ruahchannak zong an hmuh ṭhan i lunglawm thanuam tein maw Bawipa Pathian damnak zong an hmuh i hika hmun zongah nangmah an thangṭhat ṭhan khomi an si khawh nakhnga an ca thla kan campiak hna. Culawng si loin Bawipa Pathian Aw thinlung dam lo ruangah siseh Bawipa a phunphun ruangah Bawipa thinlung ṭemṭawnnak tampi he thilrit phor in Bawipa hika hmun ah a ra kho lomi Bawipa kan hawikom dawtmi tampi zong an um ko hna lai. Bawipa nangmah nih an umnak hmun cio lam hruai hna. Bawipa Pathian kan thilrit vialte hi Bawipa nangmah sin lawngah Bawipa ṭhumh khawh si zia Bawipa nangmah nih fianter hna law Bawipa nangmah sinah thilrit a ṭhummi Bawipa na tlang thiang zongah nangmah an thangṭhat khomi an si khawh nakhnga Bawipa hika ra kho lomi vialte ca zong ah thlacam kan duh ṭhan rih. Bawipa culawng si loin Bawipa kan Khrihfabu ca zong ah Bawipa thlacam kan duh. Na sinah lunglawmhnak bia kan chim Bawipa. Kan Khrihfabu te zong Bawipa nangmah nih a luan ciami caan an rak dirh i Bawipa hi Khrihfabu a dir khawhnak ding caah Bawipa Pathian thazaang in siseh Bawipa ngaihchia chawva caan pek in Bawipa a rak dirhtu kan nu le kan pa vialte hna zong Bawipa ka hmun te hin Bawipa an cungah hin lunglawmhnak bia kan chim na rak man hna ca zongah kan i lawm tuk Bawipa Pathian. Nangmah nih Bawipa an i pumpeknak vialte thluachuahnak na pek i Bawipa nihin ni hna cun kan ruah khawh leng tiang Bawipa thluachuahnak na kan pek Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hmailei kan kar hlannak zongah nangmah nih kan umpi ṭhan law hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah lei ah kar a hlang chin lengmang mi Bawipa kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa kan zaangfah ṭhan ko. Bawipa Pathian kan Khrihfabu Bawipa kan i lawmh khunmi cu Bawipa Pathian hmunkhat te nangmah Bawipa kan thangṭhat ṭi khawhmi hi si. Maw Bawipa lunglawm thanuam tein Bawipa na tlang thiang ah ra in Bawipa nangmah kan in thangṭhat tikah hin Bawipa kan i lawm tuk i Bawipa vancung bantuk a si tawn Bawipa. Hi Bawipa hmunkhat te nangmah kan in thangṭhat ṭimi te hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law Bawipa hmailei caan ah Bawipa Satan rianṭuannak um loin Bawipa i ṭhencheunak zong Bawipa pakhat hmanh um loin Bawipa nangmah nih kan ṭemṭawn peng ko Bawipa pakhat le pakhat i daw tein Bawipa kar a hlang ṭimi na rian thiang a ṭuan ṭimi nangmah an thangṭhat ṭimi kan si khawh peng nakhnga lam kan hruai law kan lakah Bawipa Satan rianṭuannak ṭhencheunak um sual nakhnga lo nangmah nih kan lungthin chungah Bawipa rianṭuan law kan veng kan veng cio ko. Maw Bawipa Pathian cu lawng si loin Bawipa kan Khrihfabu caah a ṭha bikmi pastor zong nangmah nih na kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Maw Bawipa Pathian an caan dihlak le an sining dihlak le an ruahnak dihlak chuah Bawipa nangmah caah an i pumpekmi cungah hin kan i lawm tuk. Bawipa Pathian minung an si bantukin nangmah nih umpi hna, damnak zong pe hna, ṭhawnnak zong pe hna law Bawipa Pathian na rian tiang an ṭuannak ah hin Bawipa anmah lawng i rinh loin Bawipa nangmah bia zong Bawipa rel in nangmah duhnak zong a kawl i nangmah duhning tein Bawipa hi Khrihfabu pi hi Bawipa kan hruai i maw Bawipa Pathian nangmah kan in theihnak kan in zumhnak zongah Bawipa hmaan tein a kan kalpimi an si i na rian thiang kan ṭuannak zongah Bawipa thukpi le kaupi in a kan ṭuanpitu a kan hruaitu pastor ten si khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih thlarau fimnak ṭhawnnak zong pe chin ko hna ti zong an ca thla kan cam ṭhan rih. A hlei in Bawipa hika hin siamang te zong Bawipa na biathiang a cawnnak chungah Bawipa zeimawzat kum chungah nangmah nih lam na hruai i Bawipa Pathian nizan ti ni hna ahcun Bawipa lunglawmhnak MD degree zong tlamtling tein a hmuh tikah hin Bawipa Pathian na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Nangmah nih Bawipa kum no te a si kan Khrihfabu caah Bawipa ṭhawng chinchin le cak chinchin in hmang law Bawipa Pathian aw minung nih Bawipa kan cawnmi hna hi maw Bawipa Pathian na rian thiang Khrihfabu chungah Bawipa kan ṭuan taktak tikah Bawipa kan i ruah ning hna Bawipa thil hi a si kho tawn lo. Bawipa hi caan tik zong ah hin Bawipa nangmah nih Bawipa hnabei donghnak in Bawipa umpi law Bawipa Pathian aw lungṭhawng taktak in Bawipa kar a hlan chin lengmang i kan Khrihfabu caah mino caah Bawipa bochan awk tak a si chinchin khawh nakhnga a ca thla kan campiak ṭhan rih. Bawipa Pathian calawng si loin kan Khrihfabu chungah Bawipa kan i bochan tukmi mino hna ca zong Bawipa thla kan cam. Bawipa kan umnak US ram siseh vawlei pumpi kan zoh tikah hin Bawipa aw Sodom le Gomorrah khua bantukin Bawipa sualnak le palhnak in Bawipa a khahnak ram a si hi chungah Bawipa mino hna zong Bawipa an tlonlen tikah siang kai tikah hin Bawipa Pathian nangmah nih an nunnak ah lam hruai law kan taksa thinlung thlarau dihlak a kan khang dihtu Bawipa hi bantukin sualnak mei chungah Bawipa ai peihmi si loin Bawipa mino hna nih Bawipa Pathian nangmah dawtnak an thei i nangmah lam tuai thimmi an si khawh nakhnga lam hruai hna law Bawipa nangmah an zum lotu hna nih Bawipa an duh ning paoh nan kalnak lamthluan chungah Bawipa kal loin cu lamthluan cu Bawipa ṭih a nun zia zong nangmah nih an lungthin chungah fianter hna law maw Bawipa Pathian Timote bantukin Bawipa an no lio caan tein Bawipa Pathian nangmah ram ca ai pemi le Khrihfabu ca ai pemi le Bawipa Pathian nu le pa caah zohchun tlak mino ṭha an si i an i dawhnak le Bawipa Pathian an ṭhawnnak vialte hna nangmah caah hmang khotu pangpar bantukin ai par pengmi an si khawh nakhnga kan mino vialte ca zongah thlacam kan duh. An siangkainak zongah nangmah nih lamhruai ko hna. Bawipa fimthiamnak zong nangmah nih chap chin ko hna. Pakhatnak ah nangmah an ṭihzahmi an si. Bawipa nangmah ṭihzahnak in Bawipa Pathian fim nak Bawipa ai thok zia zong Bawipa nangmah nih theihter ko hna. Culawng si loin Bawipa cha sukul kan fale vialte ca zongah thla kan cam. Atu zong Bawipa Pathian nangmah bia hla an cawn cuahmah lio a si. A chimtu sia siamah vialte hna cung zongah Bawipa lunglawmhnak bia kan chim hi bantukin sia siamah ṭha zong na kan pek ca zong hin kan i lawm tuk maw Bawipa Pathian. An i timhtuahnak vialte dawtnak in kan fale te an zohkhenhnak hna le an chim cawnpiaknak hna zong nangmah nih Bawipa thluachuahnak pek thluachuahnak pek piak hna law maw Bawipa Pathian kan fale te hna zong nangmah dawtnak Bawipa an hmuh chinchin khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah thluachuahnak pe ko hna. Bawipa kan fale zong nangmah thluachuahnak pe ko hna Bawipa Pathian. Aw an ngakchiat lio tein maw Bawipa na duhnak lam a zulmi kan fale tete an si khawh nakhnga hmailei ah kan i ruahchan mi kan fale an si bantukin maw Bawipa Pathian na dawtnak thei in maw Bawipa Pathian hi Khrihfabu caah na ram caah Bawipa zohchunh awk tlak kan fale te an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lamhruai chin chin ko hna ti zong an ca thla kan campiak hna. Culawng silawng Bawipa Pathian hruaitu ṭhaṭha zong Bawipa nangmah nih na kan pek i Bawipa Khrihfa upa si hna seh, nu upa si hna seh, mino upa si hna seh, Bawipa mission upa si hna seh, Bawipa lamkip in Bawipa hruaitu vialte ca zong ah hin Bawipa thla kan cam. An dihlak Bawipa an i pumpeknak cungah hin kan i lawm tuk. Bawipa taksa rian an ṭuan pinah Bawipa nangmah ram caah tiin Khrihfabu caah tiin Bawipa zaanghlei cawi in hi bantukin Bawipa an thazaang an nunnak caan an hmannak cungah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih Bawipa thluachuahnak pe hna law Bawipa nangmah sin a rami daihnak hnangamnak lawmhnak zong nangmah nih chap chin ko hna maw Bawipa Pathian. Culawng si loin Bawipa pum chung i ummi hliah le cang vialte nih Bawipa anmah le an si an rian cio an ṭuannak thawngin pum cu dawtnak in a ningpi na ṭhang tiah na cathiang kan hmuh bantukin Bawipa kan Khrihfabu chungah maw Bawipa department cio in hruaitu hna nih Bawipa an si khawh chungin Bawipa na rian thiang an ṭuannak thawngin Bawipa kan Khrihfabu zong cak chin lengmang in Bawipa dawtnak in a ṭhan bantukin Bawipa Pathian hmailei caan zongah Bawipa an sining dihlak chuah in na rian thiang an ṭuannak ah hin nangmah nih umpi hna law Bawipa Pathian cuticun kan Khrihfabu zong Bawipa nangmah lei kar a kan hlanpitu an si khawh chin chin nakhnga Bawipa an nunnak vialte an caan vialte an sining vialte zong na kut thiang chung kan in ap ko maw Bawipa Pathian. Culawng si rih lo Bawipa kan Khrihfabu nih Bawipa mission rian kan ṭuannak zong Bawipa nangmah nih na theih dihmi a si. Missionary ca zong ah thla kan cam maw Bawipa Pathian. Kan missionary hna hi Bawipa pumpak in mit an mipum in Bawipa kan hmu kho hna lo, zei bantuk minung an si ti zong Bawipa zapi nih kan thei kho hna lo. Sihmanhsehlaw a thei dihtu Bawipa nangmah na si. Bawipa Pathian nangmah dawtnak lungthin he Bawipa nangmah dawtnak Bawipa thei lomi hna sinah rian an ṭuannak ah hin Bawipa nangmah nih lungṭhawnnak zong pe hna, ralṭhatnak zong pe hna, na bia zong pe hna law Bawipa Pathian aw na dawtnak Bawipa an, an an chimnak ah hin Bawipa nangmah dawtnak a thei lomi hna zong nih na dawtnak an theih khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih na hriamnam ṭha bik ah hmang hram ko hna ti zong hika hmun tein thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa hika hin kan Khrihfabu pi zong nangmah nih Bawipa mission rianṭuan hi Bawipa na kan fialmi a si bantukin pumpak pakhat cio kan nunnak ah siseh Khrihfabu pakhat Khrihfabu pi ah Bawipa innchungkhur khar cio zong Bawipa hi rianṭuannak ah hin Bawipa tel duhnak lungthin zong kan neih i kan si khawh chung Bawipa kan chawva siseh kan thlacamnak in siseh ai tel kho ciomi zong kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lam kan hruai law kan umpi ṭhan ko ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Pathian cu lawng si rih lo Bawipa tuzing caan zong ah hin Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa nau a pawi lio mi hna ca zong ah thlacam kan duh. Bawipa nu hna nih Bawipa nau kan pawi tikah hin maw Bawipa Pathian lungretheihnak in Bawipa kan khah lio a si. Bawipa nau pawimi kan nu le te vialte hna zong lungṭhawnnak Bawipa nangmah nih pe hna. Bawipa Pathian ngandamnak zong pe hna law tikcu caan cio Bawipa lunglawm thanuam tein naute zong a hmu kho ṭhanmi an si khawh cio nakhnga nangmah nih Bawipa umpi ko hna. Cu lawng hmanh si lo Bawipa tu chun caan zongah Bawipa nau a nei kho ro nau a nei kho rih lomi hna ca zongah thlacam kan duh. Maw Bawipa a rauh hlan ah Bawipa fanu fapa zong an pom cawi khawh ve nakhnga hika hmun te hin Bawipa thla kan campiak ve hna. Maw Bawipa Pathian cu lawng si rih lo Bawipa kan khua kan ram kan miphun ca zong hang Bawipa thlacam lo in kan um kho lo. Maw Bawipa Pathian hika hin a hlei in Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa ram le miphun caah Bawipa nunnak pek in maw Bawipa Pathian ramkip hmunkip ah Bawipa a vak lengmang mi Pu Duh Cung ca zong han thlacam kan duh. Nangmah nih Bawipa a nunnak a lamhruai umpi lo Bawipa Pathian hi Bawipa ai pumpeknak zong hi Bawipa kan ram luatnak a si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Culawng si lo maw Bawipa Pathian kan kan ram luatnak ding caah Bawipa ai pumpemi maw Bawipa hruaitu vialte ca zong ah thlacam kan duh. Bawipa an i pumpeknak le Bawipa an i an thisen vialte Bawipa nangmah nih lakka siter hlah law Bawipa rauh hlan ah Bawipa Pathian aw kan ram nih Bawipa luatnak le teinak le hnangamnak Bawipa hmuh khawhnak ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Hruaitu vialte an nunnak zongah Bawipa nangmah bia chim law nangmah nih Bawipa na ukmi Bawipa hruaitu an si i nangmah ṭihzahmi hruaitu an si i Bawipa an hruaimi mipi vialte hna zong nangmah duhning in Bawipa kan hruai khotu hruaitu ṭha nangmah nih siter ko hna. Bawipa kan ram le kan miphun kan zoh tikah Bawipa pakhat le pakhat i entainak le Bawipa aw i dohkalnak lawngte a khah tikah hin Bawipa kan lungre a thei Bawipa Pathian kan kan si a vang tawn sihmanhsehlaw hruaitu vialte keimah tinak lungthin put a neimi vialte hna zong Bawipa an dihlak in Bawipa an sining vialte a thei dihtu nangmah na si Bawipa keimah tinak lungthin put hi nangmah nih Bawipa na duh lomi na fi bikmi a si bantukin Bawipa keimah timi lungthin put Bawipa an thlak khawh cio i maw Bawipa Pathian dawte le rem tein Bawipa aw ram le miphun ca rian a ṭuan khomi fanu fapa an si khawh nakhnga ka hmun te zong a thla kan campiak hna. Maw Bawipa Pathian kan hrum-ainak vialte nangmah nih kan theihpiak law maw Bawipa kan rampi nih hin Bawipa luatnak daihnak hnangamnak Bawipa a hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa aw ka hmun te hin Bawipa kan dihlak in thla kan cam ṭhan rih ko Bawipa Pathian. Tuzing caan ah Bawipa na fanu nih Bawipa na sinah thla ka camnak hi Bawipa tlamtlinnak um lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah tu nih Bawipa kan ngaihpiak hram law Bawipa kan Khrihfabu pi Bawipa caah siseh kan ram le miphun caah siseh zeizong vialte na sinah Bawipa bawmhal thla kan camnak te hi nangmah tu nih a ṭha bik in Bawipa kan herh ning bantukin thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiin hi bia vialte ca kan khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hlanlio Judah chan ahcun nu cu nautami kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin hi vawlei cung zongah hin ram hruaitu kan rak si ve. Kan Bawi Jesuh Khrih a zaangfahnak thawngin. Runi nuni thaisung ṭha thaisung ṭha kan si remtertu lamhruaitu kan si cang. Zungzal in zungzal tiangin innchungkhar lam hmuhsaktu Bawipa Jesuh Khrih salṭha kan si. Remnak lengseh chungkhar ah dawtnak lengseh kan ram ah nang le kei nih kan ṭuan khawh ahcun innpa he remnak a si khualtlung nih an i lawm lai run in uktu thaisung ṭha nu si awkah. Run in un in thaisung ṭha nu thaisung ṭha kan si remtertu lamhruaitu kan si cang. Zungzal in zungzal tiangin innchungkhar lam hmuhsaktu Bawipa Jesuh Khrih salṭha kan si. Kan Baibal ca thiang chungah nupi ṭha cu va le sui lu chinchin tertu cu nu kan si. Sihmanhseh nupi ṭha lo, chungkhar buaitertu kan si. Tuurun rual nih chak le thlang ah an zam dih. Run in un i thaisung ṭha nu, thaisung ṭha kan si, tertu lamhruaitu kan si cang. Zungzal in zungzal tiangin innchungkhar lam hmuhsaktu Bawipa Jesuh Khrih sal ṭha kan si. Remnak lengseh chungkhar ah, dawtnak lengseh kan ram ah, nang le kei nih kan ṭuan khawh ahcun innpa he remnak a si. Khualtlung nih an i lawm lai, run in uktu thaisung ṭha nu si awkah. Run in un i thaisung ṭha nu, thaisung ṭha kan si, remtertu lamhruaitu kan si caah. Zungzal in zungzal tiangin innchungkhar lam hmuhsaktu Bawipa Jesuh Khrih sal ṭha kan si. Fale caah khuaite zohṭhumnak na kei zohṭhum deuh. Pangpar dawhnak in na to deuh. Vawleipi nakin na dawtnak hi a ngan deuh. Lam hmuhsaktu zarhkun mui ceutu, fale le pa, Lamhruaitu ceunak mei na si. Fale ca ralhruang lawmhnak run in par na si. ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Biakinn khat tein tuchun ah Mother Day ah nan a rak chuak khomi zumtu fanu fapa nan cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tukum cu sunglawi taktak atu hi pathum tlinnak ah minute pangai duh i kan caan hi dih dengmang cang. Asinain a sunglawi tukmi Mother Day si caah khan van i hne ko hna usih ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Hika ah kan pumhpi kho tuk lomi hika lamhlat member kan ti ko lai cu zaangfahnak te van kan dir piak u law zapei kan van beng ta la caan sau ko nain poi lo kawi zo te cun te hmen um rih kha nan umnak te van kan dir piak u law. Si a dang zong van kan dir piak ko. Nan umnak tein koi zo te lawng an si lo. Si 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 nan dir lo zong si la kan i hmuh ko hna ti mi kha mu nan chim ta ka cu si na kan pumhpi le kan i lawm. Zapei bek na kan van lawm hna usih. A caan ah cun kan i hrelh tawn hna le nan ṭhu kho. A caan ah cun kan i hrelh sual tawn hna i kan i hrelh sual hna zong le Bawipa remruat kan ti la cu kan theithiam tawn u ti te kha van chim ta ka duh. Tukum hi a ropuinak cu kan pa Babawipa le kan pa Cici pa nih laksawng kan lakpiak ve caah khan a sunglawi taktak ti kha van chim ka duh. Kum khat ah Mother Day ah New Zealand ah Philippine pa laksawng an pek ve i cucu ka van mang ngai, cucu ka van thei ngai. Tuchun ni Babawipa le Cici pa kha an nu le an dam deuh lo caah kusa in van kan lakpiak le kan i lawm ti te kha van langhter ka duh. Sinain New Zealand nih laksawng an pekmi cu Khrihfa upa nih an tuak an tuak an tuak i laksawng an pek ve hrimhrim mi a si. Zei ruangah ti ahcun nu rian vialte kha a tuah dih i a tlak ko. Mother Day bak ah hin laksawng pek a tlak ko an ti i an ceih in ceih i an pa an pek, an nu pe lo an pa an pek an ti. Tuchun ah kha kha ka van thei ngai babawipa le caci pa an hong dir kha cu bantuk cu kan Khrihfabu zong nih hi hnu ahcun kan tuah hau ve te ko lai ti kha van chim ka duh. I kan pa le zong van i zuam ko u. Hmaikum ahcun kha bantuk khan kan pa le kan mino nih an i ngiat hna la le kum thar i inn a ṭamhmi Christmas i inn a ṭamhmi laksawng pek bantuk khan Mother Day ah kan pale zong laksawng kan i pek ve te hna lai tikah sushi tuahmi siseh inn rian a ṭuanmi vialte muah felmi kan ti lai cu pek tlak ko timi kan i pek ve te hna lai ti kha biahmaiṭhi van chim ta ka duhmi si. Hi tuchun Happy Mother Day ah kan nu le vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha van chim ta ka duhmi si. Nizan ah hika zarhteni thlacammi nan thlacamnak hlawhtling ka chimmi kha nan theih ko lai. Kan fale Sunday school kan fale kan pumpi ko u law vei tiang tal a cheu tal ka ti i an siam ah ci nih a kan i pumpi kho hna lo tiah thlacam lai tiah a hung ka chimh la ka lungrawk ngai thlacam ka cah cu thlacam ka cah i tuzing kha ruah lo pian kan pumpi le nan thlacamnak thawng bak si te kha van chim ta ka duhmi si an thinlung chungah Bawipa nih rian ṭuan le van kan pumpi ṭhan le mu zeitluk in dah a sunlawi i kan fale van kan pumpi ah kan tha thawh ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Bible ca kan rel hlan tiah thla kan van cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun Mother Day zong sunglawi tein caan na kan hmanter khawh i caan kan hman ciami ah siseh atu caan kan hman lai dingmi na thawngṭha kan i ruah dingmi zong hi kan dihlak caah ṭhahnem santlai can khawhnak hnga na Thiang Thlarau thiang kan bawm law maw Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Si Bible ca kan rel dingmi zong hi nan theih la dah tiah ka ruat. Ziah ci an rel cia dih cangmi si mu. Cucaah cun Bible ca tuzing caan ah kai thimmi a tam ngai caan um ti lo caah khan a lakṭeh lakṭeh in ka van rel lai i Cucu zeidah a si ti ahcun Peter cakuat pakhatnak dal thum relnak pathum in paruk ka van rel lai i lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi ngaihthiamnak khan nan i dawhnak cu a si. Sarah cu Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Cun ka van rel duh ṭhanmi cu phungthluk bia dal 14 relnak pakhat ka si. Phungthluk bia dal 14 relnak pakhat nufim nih an inn kha an sak. Sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna. Tunai kan rel lengmangmi phungthluk bia 31 pahran 12 cun 25 29 sinain 25 29 ka van rel lai i amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i a herh a baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti. A va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan lei kan i ruah duhmi cu Mother Day a si bantukin thluachuak nu tiah tlangtar in kan i ruah hna lai ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu ve bantukin kai timhtuahmi hi a tam ngai nain caan kan nei ti lo i cute cu a dang kha ka van chim tuk ti lai lo. Mother timi hi Mirang nih an van chim lengmangmi zeidah a si ti ahcun M hi zeiindah an tahchun tampi in an tahchun i amazing tiah an tahchun i a long form kha amazing tiah an ti. Amazing timi cu khuaruahhar taktak a si. Kan nule hi khuaruahhar taktak in innchungkhar hi na kan ṭhithruai taktakmi a si. Hi kan chairman hlun nih khan a ti lengmangmi cu zeidah a si ti ahcun kan nule pakhat kan lawmhter hna cu innchungkhar kan i lawm e ti. Kan lawmhter khawh hna lo ahcun innchungkhar cu mi hmai khap lo in kan um a ti le a hmaan ngaingaimi khi si. Cucaah cun khuaruahhar taktak hi nan si hrimhrim ko ti te kha van langhter ka duh. A pahnihnak O cu zeidah si ti ahcun loving tiah an ti i cu loving cu dawtnak a neimi nu le nan si. Innchungkhar ah nan vale zong nan dawt hna, nan fale zong nan dawt hna, innpa chakthlang le zong hi a daw khotu, innchungkhar a nuamhter khotu, dawtnak thinlung a karhter khotu hi kan nule taktak cu nan si. Cucaah cun loving an ti. O kha a pathumnak ah T cu zeidah a si ti ahcun micheu nih tampi an phoih ko nain hika an timi cu beautiful an ti i kan nupi le hi kan nu le hi ai dawh cem bak nan si. Nan vale caah nan fale caah cun ai dawh cem bak nan si. Midang nu van hai lo bak nan si. Ai dawh hringhranmi nan si ti te kha hika hin an van chim khawhmi si. Cun a palinak ah H cu zeidah si ti ahcun thoughtful tiah an ti. Tunai ca kan relmi Pathian bia kan relmi zongah a ruahnak ṭhaṭha, a ruahnak a chuahtu innchungkhar ah zeitindah khua kan sak lai tiah hmailei kong a ruattu a luancia caan ah siseh a kan ṭhihruaitu hi nan si ti kha thoughtful mother nan si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cun i cu zeidah a si ti ahcun anmah zawn ruat loin hi kan nu kan pa nih an rak timi cu keimah ka nu zong hi kan khua lei kan ngakchiat lio ahcun a thlum al rak um lo i atu i inn tlangrian kan ti lai maw innsak an va bawmh tawn ah khin ṭhangiah ril te an rak pek tawn hna i cu ṭhangiah ril cu an paang te an rak i pawi i an fale pawl kha van kan put i a kan liahter tawn i cucu zeidah a si ti ahcun anmah ei siang lo tein cucu fale caah dawtnak a neimi selfless an ti i anmah caah zawnruat loin an fale caah zawnruattu an si. Cun a donghnak ar cu strong an ti i Mirang nih a ṭhawng taktakmi nan si. Innchungkhar ah hin kan nu le kan kan nu le um hlah u law zeihmanh khi kan si lo. Kan har taktak pa si ah va le ca si ah nupi le fa le ca si ah cucu nan ṭhawnnak a si ti te kha hika an chimmi mother tiah an chimmi kha van langhter ka duhmi si. Tunai ah nu le dawtnak a chimtu nih nu Mother Day a sullam a chuahkehnak cu a chim dih cang caah khan ka van chim ti lai lo i tunai ah Bible ca kan relmi ah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun a pakhatnak kan relmi Bible ca i Peter cakuat kan hmuh tikah cu ahcun zeidah kan hmuh khawh ti ahcun kan nu lei dawtnak hi kan hmuh khawh. Kan nu le an i dawhnak, kan nu le an i dawhnak, kan nu le khi khattelei kam kan chim a si ahcun tunai kan chimmi beautiful timi an i dawh khunnak hi hika Peter cakuat nih hin a langhter. Cu an i dawhnak cu lenglei he chunglei dawhnak hi Peter cakuat nih hin a ṭial tikah zeitindah kan hmuh khawh ti ahcun hi a pakhatnak i a langhtermi cu lenglei dawhnak hi a si. Cu lenglei dawhnak cu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun nan samphiar ning te hna tuchun caan ah kan nu le nan sam nan van i phiar i nan van i ṭamh i lenglei nan i dawhnak hi minung nih kan i hmuh khawh hna i nan fale nih kan hmuh hna i nan pasal le nih kan i hmuh hna i cucu lenglei dawhnak nan samphiar ning te hna cun nan ṭhi nan hlawn tunai ah kan nu le nih hla kan sak piak i kan lai thil dawhdawh an van i ṭamhmi kan hmuhmi kha kan van hmuh hna i zeitluk in dah ai dawh. Atu ah kan fa kan nau le nih ramṭhatnak ah kan phan i kan lai thil kan nu le nih an i hrukmi an i ṭamhmoihnak vialte atu hi vawlei ah atu hi kan min a um ve cang. Cucu zeidah a si ti ahcun Kawlram in Miss a hmumi kan ti ko lai cu. Khakha fashion nih pakhatnak a hmumi kha nan theih ko lai a luancia kum hnih kum thum ah. Hika USA i a phanmi Chin Tawngtan kan ti lai cu an lai thil an zuarmi an fashion an van tuah an van tuah i cucu vawlei cung thei in kan lai thil thuam vialte hi vawlei cungah theih khawh awk tlak in atu hi kan fa kan nau le nih kan nu le nih nan ṭhi nan hlawn vialte hika zeitluk in an van i dawh. Cutluk in ai dawhmi nan si. Cu lawng si loin nan thil nan thuam te hna cun nan ṭhi nan hlawn te hna hi zeitluk in dah a vai dawh ti kha hika hin a langhtermi si. Sihmanhsehlaw cu lenglei i i dawhnak kha kan Cathiang nih a timi cu zeidah a si tiah cun hi nan i dawhnak te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo e ti. Lenglei cu kan i ṭam ko lai nain kan i dawhnak kha kan langhter ko lai nain kan nu le vialte nan i dawhnak taktak cu kha a lenglang i nan ṭhi nan hlawn nan i ṭamhnak vialte kha nan sining taktak a si awk a si lo e ti. Asinain nan si awk taktak cu nan i dawhnak taktak cu zei ah dah a si awk a si ti ahcun nan chung muru ah a um awk a si a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Kan nu le vialte a lenglei in nan i dawh bantuk tein a chunglei zong in Cathiang nih a kan cawnpiakmi nan chung muru ah a um awk a si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucu nan i dawhnak cu a tar kho lomi dawhnak a si ti. Atu i nan i ṭamhmi vialte hi nan no lio ahcun a no, a no liomi caah cun ai dawh tuk asinain a tar kho i a uai kho i a par cuahmah ko nain ni ni khatkhat ahcun a uai khomi dawhnak si loin a uai kho ti lomi a tar kho ti lomi dawhnak in i dawh u ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucu a tar kho ti lomi dawhnak cu zeidah a si ti ahcun nemnak, daihnak lungthin te hna si ti. Nemnak kan ti tikah cun kan innchungkhar ah nemnak, daihnak a tuah khotu, a ser khotu hi kan nu le nan si ti kha a langhter. Ziah ti ahcun cucu kan chunglei in a chuakmi si. Kan hawipa pakhat nih a timi cu nu le ni si ko nain phundang ka ruat hlah u law kan nu le hi nu vialte hi vanram an phak a si ahcun pa cu biakinn phanh hau lo Pathian thangṭhat hau lo kan phan viar la ti nan nupi le hei hei zoh cio hna la hei cuan ve hna la zeidah kan lawh cu a thei cemtu cu an pasal le khan si la mu inn ah zeitin nan um kha cu kan thei lo cu leng nan van chuah ahcun tu nai nan samphiarnak te hna nan ṭhi nan hlawn te hna ei dawh ning le mu inn i khua nan sak ah khan vanram ah cun hell ah cun mu nan um zei dak thei lah hell i a ummi cu a on aumi an si tinak si cu hell a tlami cu an on au ti in nung ti kha si caw cu bantuk hna nan si ahcun kan nu le vialte hi vanram an kai si ahcun pa hi cu a lulu in kawl holh lan ahcun mu a lulu in kan phan lai e ti a hman men la dah ti khi ka ruat pah caw a si hnga dek maw ka hngal lo cucu asinain tuchun caan ah kan i dawhnak hi kan chung muru in a si awk a si ti nemnak te hna daihnak lungthin te hna cucu Pathian mithmuh i a sung bikmi thil kha a si awk a si a ti. Kan chung i a chuakmi dawtnak, nemnak, lungthin te hna kha kan nule nih hin nan neih a si ahcun cucu nan i dawhnak a muru cu a si e ti kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian a rak i bochanmi nu cu cu bantuk a si e ti. Nan chungin a chuakmi dawhnak cu zeidah a si ti ahcun nemnak, daihnak te hna, cucu Pathian nih a hmuhmi a sunglawimi i dawhnak kha a si awk a si e ti. Cucu aho nih dah a tlinh ti ahcun kan Cathiang ah Sarah kha cu bantuk a si e ti. Sarah nih khan Abraham nawl kha a ngaih i innchungkhar ah a nunnak ah nemnak le daihnak te he innchungkhar a hruai tikah cun Sarah nih a pasal kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a ti. Atu ah nu le va hi ka dawt ai timi an tampi. A caan ahcun keimah zong ka ti kho lo i hruaitu nih ziah na ti lo nan ti men hnga. Ka dawt ti i nan ti ka theih ah khin cun ka hmul thi thit a ling. A si huaha lomi kha si caw. A si huaha lomi mi hmai ka dawt nan van i ti cang ah hin cun mul thi thi khi a ling tak cu. A simi zong nan um ve ko lai ee. Asinain ai ti kho ṭung lomi innchungkhar ah nu le va ah mu an van i ti hi cu tuk ka sum ngai cu caan ahcun asinain kan i ti khawh i kan i dawt taktak ahcun thil ṭha tuk a si. Asinain mi mithmuh ah kan siate nih a kan cawnpiak cu teh ti i tongtam han i hman khi cu a ṭha lem rua lo dah ka ti. I cu ve bantukin tuchun ah Sarah nih cun a pasal Abraham kha zeitindah a ti ti ahcun ka bawipa a ti. Tuchun ah nang le kei nih kan nu le hna nih nan pasal le hi ka bawipa te tiah na kan ti khawh lo hmanh ah innchungkhar ah nem te le dai tein khua nan sak khawh ahcun cucu Pathian nih a duhmi a si. Pathian nih a kan timhpiakmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin kan nu le hna hika ah catial thiammi minthang hna nih a kan cawnpiakmi ca an ṭialmi cu zeidah a si ti ahcun Hika ah kan nu le nemnak in Pathian ṭihzahnak i khuasami kan ti lai cu. D.L. Moody nih a ṭialmi cu ka nu bantuk nu hi ngei kho ngei cio hna sehlaw vawlei cungah thonginn a herh hnga lo e ti. D.L. Moody nih ka nu bantuk nu hi ngei cio hna sehlaw vawlei cungah thonginn a herh hnga lo ti. Kan hnulei ah Center Area Bible Conference kan tuah ah a kan cawnpiaktu nih a timi cu Indianapolis ah ngakchia thonginn hi an i tlum ti lo i inn ah an chiah hna ti kan nu le kan pa cu an lau taktak i IPC mi kan ti lai cu a chim chap mi zeidah si ti ahcun kha kha kanmah Laimi fa lawng si loin zeidah a si ti ahcun khi kan hawikom khi hika ram mi a ṭhu dirmi fale vialte kha an tam tuk caah thonginn nih a tlum lo ee ti kha IPC ka ti lai cu khati lei kam khan a kan cawnpiak ṭhan i kan nu le kan pa kha an thinlung hong dam deuh ngai. Ka chim duhmi cu innchungkhar ah nu le kan ti lai cu daihnak te he remnak te he Pathian ṭihzahnak te he khua a sami nu le hi Pathian nih a kan duhmi si. Cucaah cun D.L. Moody nih ka nu bantuk ngei cio hna sila thonginn hi a hau hnga lo ti. Atu ah thonginn ah mi tampi a tlami, thonginn ah a ummi tampi kan um. Cu lawng si loin George Herbert timi nih hin nu ṭha pakhat le saya ṭha zakhat an i tluk ee ti. Kan nu le zeitluk in dah herh nan um i nan biapit ti ahcun nu ṭha pakhat cu ti saya ṭha zakhat nakin an ṭhahnem deuh ti. Sianginn ah cun ca kan cawng cio i kan fale cachimtu minung zakhat nakin nu nu ṭha pakhat kha a ṭhahnem deuh ti. Kan nu le zeitluk in dah nan biapit Pathian ṭihzah nan ho i innchungkhar ah nemnak le daihnak le Pathian ṭihzahmi nu nan si hi zeitluk in dah a herh ti kha van langhter ka duhmi si. Cucu hika lenglei nan i dawhnak he chunglei nan i dawhnak kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Hi a pahnihnak ah Proverb phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi phungthluk bia 14 ah khan zeitindah kan hmu ti ahcun nufim nih a inn kha a sak e ti. Sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh hna e ti. Tuchun caan ah a pakhatnak ah lenglei kan i dawh bantukin chunglei ai dawhmi nu kan si. Chunglei in a chuakmi Pathian a ṭihzahmi nu kan si si ahcun innchungkhar ah Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin nufim tiah timi hi chunglei in a chuakmi kan nu le tampi an um. Cucu nufim timi cun nun hrawmh nun a neimi hi kan nu le tampi an um. Vawleicung ah kan theih lengmangmi Theri, Teresa, Mother Teresa, India rammi mission rian a ṭuanmi England ram in India ah a kal i India cu atu hrawnghrang ah kan Laimi, kan Chinmi tampi nan phan cang i kei hi India siangkai ve mi ka si i India boruak cu tlawmpal te cu ka theih pah ve. Zei ruangah ti ahcun India cu minung an tam tuk i ai fimtawl kho lomi khi tam tuk an um. Cu ahcun Mother Teresa hi nun hrawmh bakin cu nun hrawmh a sinak cu tunai kan chimmi a lenglei si loin a chunglei dawhnak kha Mother Teresa nih hin a neitu a kengtu a si. Cucaah cun tuchun ni tiang Mother Teresa hi chim dai loin a min a lang peng. Cucu hika phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi nufim ti kha a si. Cu nufim nih cun Pathian a ṭihzahmi, Pathian nawl a ngaimi nufim nih cun a inn a lo kha a sak. Khatalei kam ah literature, literally in translation kan van tuah a si ahcun nufim kan timi cu an inn an lo kha an chungkhar kha build up an tuah ti kha a langhtermi si. Pasal an van nei in cu nufim nih cun a innchungkhar ah zeidah a herh hnga tiah he tiah ai zuam i a ṭuan i cu atu nai i kan van chimmi phungthluk bia 31nak zongah khan a van langhter i pasal a van neih bakin cun ka innchungkhar caah tiah heh tiah ai zuam i rian a ṭuan i Cu a pasal lawng rinh loin heh tiah ai zuam vemi nu kha nufim a si. A innchungkhar caah he tiah ṭang i thazaang a chuah i cu thazaang a chuahmi nu cu a innchungkhar kha nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, kumkhat hnu kumkhat in a innchungkhar kha a ṭhanter i a innchungkhar kha a remh i cu a remhmi nu nih cun a va zong nih atu nai i kan chim dingmi thluachuak nu tiah timi tiang kha a phanmi nufim hi si. Zeiruangah kan ti si ahcun a va zong nih ai bochan i a fale zong nih ai bochan caah an i bochan caah thluachuak nu tiah an timi a si. Sihmanhsehlaw khattelei kam ah kan van hmuh ṭhanmi cu sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna i ti. Micheu cu hika ah kan nu le vialte hna pasal nan neih tikah mirum cia zong nan neih kho men. Mirum cia inn le lo a nei ciami a neimi zong nan si kho men cu. Asinain khakha ṭhanchoter si loin a hrawkmi innchungkhar ca innchungkhar kan ti tikah hin kan chim lengmangmi cu zeidah si ti ahcun innchungkhar muisam kan van cuanter tikah cun hi inn le lopi zong a si khattelei kam ah cun house zong a si i khattelei kam ah cun innchungkhar te le fa family zong khi a langhtermi a si. Cucaah cun nuhrut nih amah kut lila hin a inn kha a ṭheh dih e ti. Van i tuak ko law kan nu le vialte hna tuchun ah Mother Day ah hin ka innchungkhar ka fale hi ka zohkhenh ning hna ah a ṭhetthiamtu maw ka si maw ka fale lungretheihtertu maw ka si maw vale lungretheihtertu maw ka si maw Innchungkhar a ṭhantertu dah ka si. Innchungkhar atu nai bantukin pasal le nih hell a tla ko la timi ruahmi hna dah kan si. Ruah ngaingai a hau. Ziah ti ahcun nu le nih innchungkhar hi biapi taktak in a kan ṭhihruaitu nan si. Tunai ka chim kha kan chairman hlun nih kan nu le kan lawmhter hna cu innchungkhar lawm kan i lawm ko ti kan nu le kan a ngeih kan chiatter hna kan nuamter hna lo a si ahcun innchungkhar a nuam ti lo ti a hmaan ngaingai cu cucaah cun innchungkhar ah nuhrut maw ka si nufim dah ka si ti hi tuchun ah pakhat le pakhat hika ah van i zoh hna u sih law hi kai timhtuahmi cu a tam ngai nain hika hin zeidah kan van hmuh khawh ti ahcun nufim i an cawlcangh ning an ṭhutdir ning cucu zeidah a si ti ahcun proverb phungthluk bia dal thumnak relnak 13 in 18 ka van rel ti ai lo pakhat te mirang in ka van rel lai i blessed is the one who find wisdom and the one who get understanding for the gain for the gain from her is better than gain from silver and her profit better than gold. Chim duhmi cu nufim i a rianṭuanmi cu a theihthiammi cu zeidah a si ti ahcun hika a hmuhtonmi cu innchungkhar ah a chuahpimi cu sui nakin a ṭha deuh e ti lungvar nakin a ṭha deuh e ti. Cu tluk in cun kan nule hi nan biapi innchungkhar ah. Cucaah cun tuchun caan ah Mother Day ah tukum hi hawi hlan ah khan ka van chim te lai ka ti nain caan kan nei lo i kan nule cheukhat nih tukum Mother Day hi kan nule caan na kan pe lai lo maw caan na kan hoih lai lo maw nan ti lengmang i Khrihfabu nih van thleng deuh ko usih law tukum hi cu pa nih caan van hmang usila kan ti le cu zong cu a ruah zia ving kan thiam ula ti kha karlak ah van tenh ta ka duhmi si. I Father Day ah nanmah tu Khrihfa upa nih caan an pek hna le na kan van piak ve te la la bingtelet kan ti la maw a sining te kan ti la maw i cucaah cun tuchun ah mifim nih cun a innchungkhar kha zarhkhat hnu zarhkhat kum khat hnu kum khat in a ṭhanchoter i asinain mihrut nih cun a inn amah kut lila in a ti amah kut lila hin a ṭheh a ṭhiam i a fale zong lungrethei in um innchungkhar zong lungrethei um innchungkhar ṭetṭiam in an um ti hi hika ah a langhter duhmi si. Cucaah cun kanmah tein nu le a simi dihlak nih aw Pathian a ṭihzahmi nu maw ka si innchungkhar ah nemnak tein a ṭhu dir maw ka si Pathian ṭihzah bu tein lungthin in daihnak in a hruaimi nu maw ka si A fimmi nu maw ka si maw, a hrutmi nu dah ka si ti hi kanmah tein van i tuak hna usih ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. Kan caan kal ngai ko nain ruahzia van kan thiam u law a pathumnak ah tunai i kan tlangtar bantukin thluachuak nu timi cu hika ah kan cathiang ah kan hmuhmi si. Tunai kan chim bantukin thluachuak nu cu zeitindah cathiang nih a kan cawnpiak ti ahcun a ṭhawngmi a si i hmaizah nu a si. Mi nih an hmaizah ti. A ṭhawngmi nu a si. Innchungkhar caah, fale caah, community caah, Khrihfabu caah zumhnak ah a ṭhawng i taksa ah a ṭhawng i mi nih hmaizahmi nu a si e ti. Cucu blessed mother tiah an ti. A pahnihnak ah hmailei caan a ṭih lo e ti. Hmailei caan a ṭih lo tiah kan ti tikah hin hi phungthluk bia kan cawn tawnmi, kan rel tawnmi cu phungthluk bia paruknak ah kan hmuh tawnmi cu zeidah a si tiah cun hngerhte kong a si. Hngerhte cu fur lio caan ah ei awk ka nei lai lo tiah he ai khon i ṭhal lio ah a ṭuan i fur caan ah zeitluk i tilian a um zongah ai khon i zeihmanh chambau awk um lo tein ai khonmi kha va kal lawlaw vai zohchun u tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun kan nu le hna hika ah hmailei caan a ṭih lomi chim duhmi cu a neihchiah a fimthiamnak Pathian a ṭihzahnak khan Bawipa ai bochan i hmailei ah kar a hlang i thaizing kiptu ah ei awk din awk ka chambau lai maw ti kha tuak hau lo tein ai khon ciami a si ti kha a langhter. Hmailei caan hi ṭih awk zeihmanh a nei lo ti kha hika hin a langhtermi a si. Hi kan caan sau caah tampi chim ding um nain a pathumnak ah timi cu a ka in fimnak in a pau e ti. A hmur a ka. Laimi hi chim cu kan thiam ngai. Capo zong kan thiam ngai i kan hawipa pakhat hi capo a thiam ka sai ve ti. Capo ka sai ve ti i minung hi kan sining in capo seih khi nih a chuak ngai ko nain a poi ngaimi khi si cu. Sining taktak khin capo seih khi kan um ve tak cu aw. Keimah bang hna hi atu ka thau cu ka thau i nang cu na thau le le tiah capong ka seih u law nan ni ngai ko lai nain ka caah rak har tuk cu. A hmaanmi capo kan ti lai cu. Asinain capo timi khi a hmaan deuh lomi, a hmaanmi lo ngai ṭungmi mu capo seih khi kan hman awk a si. I kan hawipa cu a hmaanmi capo kha a sai ngai le kan nih piak ko nain a seihmi capo kha a fa rak fak ngai cu. Ka hi chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun hi thluachuak nu cu a ka a pau tikah a kaa chungin fimnak thluachuahnak kha a chuahter i a holh a holh i a chim a relnak ah hin Pathian ṭihzahnak a lang ti kha hika kan hmuh khawh. A palinak ah cun a lei cungah zaangfahnak le cawnpiaknak a um ee ti. Hi a hmurka ah khan hmailei caah fale caah hmailei kan nunnak ding caah pawngkam caah khatalei kan chim ahcun teacher kan ti lai maw cawnpiaktu hmailei lam a kan hmuhsaktu nufim a si ti kha a langhter. Asinain kan kaa chungin kan lei chungin a chuakmi cawnpiaknak si loin atu nai bantukin kehleng phelhnak kan ti lai maw? A lo ngai ko ṭung nain hnupil hnu tolhnak dingah kan chim kan rel tikah a hmaan ngaimi si ko nain atu kan van chim tikah hin kan fale caah ningzahnak hna a chuahtertu kan fale caah ṭihnak hna a chuahtertu kan fale caah hmaifonnak si loin thazaang peknak si loin kan hnulei zongah CE teacher training vei i kan kal ah khan tlawmpal te ka chim. Cucu zeidah a si ti ahcun kan nu le kan fale sinin a chuakmi ka chim balmi ka theih balmi hika si loin pakhat nih a chimmi cu kan fale kha an ra i hei tiah a hmurka in siknak hrocernak khi a van chuak i pakhat nih a van zoh i ha a van ti a van zoh i a van ngiat i she look like my mother ti cu a van hro i ngakchia kha kal la kal la kal la ka han um hlah um hlah van ti i hrocer pah bantuk an van thlauh tikah khan ngakchia nih a van zoh i khuaruahhar ngai a van zoh tikah she look like my mother ti cu ka nu he na lo he ti ka chim duhmi cu kan hmur kan ka in ngakchia caah kan fale caah cawnpiaktu a nungmi cawnpiaktu kan si hi hika cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cu ve bantukin an chungkhar umtu kalning kha ṭha tein a zoh i an herhbaunak kha ṭha tein a kilven a zohkhenh e ti. Innchungkhar zeidah kan cang te lai, zeidah khua kan ruah lai, hmailei caah zeitindah kan um lai, kan fale an tlon an len ning, an sining kha nu le nih ṭha tein an zoh i cu an zoh i an herhbaunak tete ah kan fale herhbaunak ah kan pasal le herhbaunak ah cucu a zohtu cu thluachuak nu an si ti kha hika ah a langhtermi cu si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei Mother Day ah hika ah kan cawn khawhmi, kan theih khawhmi siseh law ti hi ka saduh ka thah duhmi si. Cucaah cun hika tukum kum thong nih le kum 24 hi Mother Day ah hin nang le kei nih kan i cin khawhmi, kan i cinken khawhmi, kan i lawipi ding ahcun thluachuak nu kan si khawh nakhnga, thluachuak pa kan si khawh nakhnga hika tuchun ni kan chimmi hi nang nih a thar in kan thei i cucu zeidah a si ti ahcun hi kan nu le hna kan pa le hna a lenglang i kan i dawhnak a lenglang i kan i ṭamhnak vialte hi si loin kan chungin a chuakmi aa duhdawtnak kan ti lai cu cucu nang le kei nih hin chuahter hna u si law cu kan chuahtermi cu kan fale caah siseh chungkhar caah siseh Khrihfabu caah siseh cun nufim nih cun a inn kha a sak luaimai i khi a rum deuhdeuh duh a nung deuhdeuh a hnget deuhdeuh i a nuhrut nih cun amah kut lila khan a innchungkhar a hrawh e tiah a ti bantukin tuchun caan ah nang le kei nufim kan si i cu nufim a simi nih cun Pathian ṭihzahnak te he hmailei ah kar a hlang i Pathian a ṭihzah i Pathian nawl a ngai i cutite in cun a fale chungkhar rual ah a zohkhenh hna i innchungkhar a zohkhenh tikah hmailei kong zongah ṭihphannak zeihmanh nei lo tein hmailei a fonpi tik hna ah a fale nih an zoh tikah thluachuak nu an ti bantuk le a va zong nih a ti ve i Pathian an thangṭhat an nu kha an thangṭhat tiah ti bantukin. tuzan lei ah tuchun caan ah Mother Day ah thluachuak nu kan si khawh nakhnga Pathian ṭihzahnak le Pathian bochan bu tein karhlang ko hna usih ti tein Pathian bia kan hrawm khawhmi siseh law Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sizama khifat nu bia kan cah. Tu zanlei cun ka dawt tiah kan senior pastor in auh cang lai. Kan hramthawknak ah hla kan sakmi a cang thumnak te kha ka duh taktak. Van siangpahrang cu hla in a thangṭhat tawn. Cu hla cu vanmi hmanh nih ngaih an duh tawnmi hla. Kan nu le vialte hna, nan hmur nan kaan a chuakmi bia le hla hna le nan nun nan zia vialte hi vanmi hmanh nih hmuh an duh tawnmi, vanmi hmanh nih ngaih ngaih an duhmi nunzia le hmur le ka bia le hla a neimi si hram ko ti kha van chap ka van duh ta ve. Kan zate in kan diang hna lai, hla kan sa hna lai, thluachuah piaknak in kan caan kan donghter ko hna lai. Vancung khua a ṭha pennak thlarau khua nih a kan or ko. A kum fatin mi thiang mi kha an i khawm. Vancung khua pennak nih khua nih a kan naih chin ciahmah ko. Vancung pennak run tlun cu a nai ko cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan naih deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan naih deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lian ngan. Nun uk Pathian a lang lai. Vancung khua Pathian thlarau khua ṭha ruahchannak lungthin in mi khamtu Pathian a lang lai kha kan hngak. A kan tlanh cang vawlei cung khua rum ru reu sal channak in vancung pennak rung tlun cu a nai ko cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lian ngan. Nun uk Pathian a lang lai. Vancung pennak a tlun tikah a lian Pathian kan hmu lai. Kan lu ah kan tu kha a lang hmasa lai. Hallelujah a thi in a kan cawk thluachuahnak a si. Maw Pathian vancung pennak nih a kan nek. Vancung pennak thlarau khua kha kan naih deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan naih deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lian ngan. Nun uk Pathian a lang lai. Khua sau ngannak ca hi vawlei khua hna kha an re a thei. A rocami vialte an lung a rawk cang. Vancung kong kha bia ngai tein an tha nuamter ko u sih. Zeitintiah vancung pennak nai dengmang cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lian ngan. Nun uk Pathian a lang lai. Tuchun Mother Day fanu fapa kan dihlak cungah zungzal a dong lomi Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.